Yengdiriba Tabiriba Punamaktu Ahanba Maktada Library of Manipur Amadi Finding the Voices na Kurumjari. Lengsin Biduna Lere Akwegi virtual set Sida Akwegi Naina Jathajarapa spiritual program the lead Tabiriba Mimoina Panjarapada Ramanuja Das Pusu Kurumjari Hare Krishna. Hare Krishna. Finding the Voices Amadi Library of Manipur Mutabi Riba Punamak Ahalaman Lai Guru Maiben Oza Guru Puna Pusu Ana Kurumjari Bhakti Kajari Amadi Akwegi Oza Madam Oza Sarojku Amadi Ichi Gushu Hare Kono Kurumjari. Ayanasu Ahalaman Lai Guru Singh Adegi Sa Egi Saramanuja Das Pusu Punamapu Bhakti Kasari Kurumjari Kurumjari. Audio. Last week the spiritual program the Ramanuja Das na traveling the Wagida Mr. was the Mr. Mr. Where the listeners nasu Mr. Where the Yam request topics. It's very I'm very happy to see the engagement spiritual programs ito upakanda masi ahambada ina kamanya or kadeno kind organically I think it's shaping up very well. Request la is the karma si amuka expand to biraga karma ki second session ay tare do to bir hay na request na la iyo na masi ki session si kay upcoming show the request ang jeri adagi TV programs si hana na di panbigra bani kita koy na gun nyoy bedalay gun ahong sige maramda hen na si naina ba duga gun si practically ako'y na kamuna uba pangi na traga na gun mamaday na ama oy basi ako'y tinjak na traga behavior hay taraga dun relevancy su duga scripture da kamay na irami kanta dun madukara kanja ningi adagi among yan na kasaba ama pangibada last session da gun ahong sige matak kakala hay bani adu kamay na kakano adu bidu hen na amok kanja ning bahay tara Madugi dengan si aku main topik ko na request of Jerry. The topic si how to nga da ako planting tau basi. Si ako imay ba ni tum chatha Jerry ako last time the so update visa kre chanting tau basi 1 round tau basi ki 3 round tau basi Jerry. Ado 3 round tau basi ako si the 3 round ngamaw da ba numit namungda po naman siyaw namungda po naman yaw ba si Daisy ingon ta yang mga ita bang po aga ko isa makeup ka tawe mo ado si matang da raman dyan city concepts ko na 3 times tawag da gay kaya na nung nga kanda taw ko bong namungda ba sila ko na makeup taw gadra ado di question na malayra da di ama na ko listener di question na ko da chanting daw basi left hand, the right hand daw basi. Could or yet dapat ko hindi ka habda do the clarification video question ani simon ko ay hanset session sa how to chanting daw bagi matang sida hajar yam nungai jari ichina masigi wahang sing ko birebe si amati hang birebe sing busu madu ke dokta thagat jari chap to wa natraga khuna chanting to matam sida akwai ke haitare khud yetna to we have the link masi sina standard process khud yes na pabi ga da buni na have the oicd ahalaman singa su thai da have the basikana oicd amang asoi ki pot sina bani na masidi akwai sina de laige thamuk thom kan sida adabu kana gumba ma akwai khud se yet che nuaitre khud yet se soe natraga khud yet se functional oidre haiba taragadi khud yet se functional oidre haiba taragadi oina tawbudas ko su kaidi adum masit adum sumaina oina son masu mayam male aduga koi masi
ultimately haraba taragadi ishorna yengkadoi masi oina soli yena soli haibudugi wadi yengkadobnate mari ibona yengkadobasidi akhoi kaya yam thawai yamno sonbagi haibudu khakni aduda masigi oyet hairibasidi akhoi gi chekshinabagi wan aina ishorgi sewa tobusi chekshinjai aina yam maroi lawjai haibudugi bhavana asim laidabagi damaktan aduga amana kari kakarma question isi ama haibigi basina karme matang could yet oy amana greko adagi amana aina hangisi karina oh yes okay thank you kauba masi toyen to koina mala sonba kansi chanting to bakansi da fixed number of rounds amma thammodi hai koina either ahum son gera mari bu son gera dipan bu son gera masi fixed to biro nukti ge simadi sonjage haibaduma aduga madui matungina aigi determination so wakalakani masi sondraba taragadi ai tumoroi masi sondraba taragadi charoi habagi masi ama spirit ama lakani hadana aduda koi masi karigumba khudong chadaba kharadagi achen mathaba kharadagi karigumba koina malasi sonba losinma ngamhodre isuna haibi no ahum sonba singa mohdoba yawe hadana ngamhodraba taragadi mathangi matangi numit atraga any matam ahangam phangbiyo matamda chuti go moiro namaijing go moibiro adu matam sida sonbiraga masi makeup to bibi ai to hayes maina adu aina thadokanu hai masi gi wasi jo koi damodar swami masamakna su ai hakna Kurukshetra University da master daming matam sida maharashtra no phone to biri nang like kamain tawri like pari ro kholi bra Maharashtra maina mala son basingam da yawi nong mitra to son basingam da yawi haiba kanda Maharashtra ahoi master gi matam da di MSc di noi practical gi thabak yamani na ngam da yawbani edu kasu kaidi ngasingam draga su mathang suti ngo phang mata na makeup to hai adana mase chummi ne ise na habi bud no hoktre da mathang da son mathang da hakot pane habase magi ngasingam draga di hayeng adudi mathang no meda kya sonba tare hai adugi cumulative ta hakot lagane adu minus son biyo na haiba lei adugu thadok bi gano haida yam no ngai madugi clarification to bi pa the husik hogi be koi na hum si adum achana chathajari henkalakpa ngamjage na ningjai adugu koi ki keno schedule se kamang talaga ayu kamuk tawba nang dendana muk tawba na mai bani se mana kaminari hai ta adagi si matang sida ai personnel hai ga drama khatam hangasage ibungona surlak pase round nama sida akhoi minute kaya sange adu kaya sangamaga kaya bhoda speed lakke habase amtang tapiro madam standard padi koina 7.5 to 8 minutes se maje standard kana gumna horku madam da dia ko su minute 35 changami around no somba kan sida hen basu yawi magi tapna son basida adubu khara khuloi raba kan da di mala masing son basida koina wahai si skip to da bida adum khadang thugalak pasi adum lae dana kana gumba khare ne advance oi bu kang bu da di minute manga yaw khataba adumai la pu yawi adu masidi akoina mala son basidi yamna thuna sondoke natraga masidi aidi yam thuna sonba ngame minute manga mangu sonba ngame minute ahumna sonba ngame haibidugi wanata basidi aigi masida matam hena changre tana changre haibududi kona laksagada wan adu masi akoigi chap chaba tohum thokbadi ibungogi nam sonjari base masina nusina ai ibungo shebani haibagi wakal adu maina sonbiu haibasine adu masi thuna loiragadi phabra tamma loiraga kidang tamma torogna phabra hairagadi yam thuna
सोलगा करीमदा खंगहौदबदे लोसनगिदौब सरुकपुदी खरा खंग आई मसी माला सोली अदगी भगवान के मफम दैना प्रार्थना कचरगा सोंदरीबनी हाइबेगी अदुगुमगी भावना सोंदना हेना फैयेना अदुमा हाइबी अदोसी मतंग सिदा आइना इमानबी सुंदसु सुम अखोय वारी साजेको नंगिदी कया संग खोलिएना अदैदा आइना मोय स्पीच कमाइना चटपनो इबुना तापीबा मिन मंगा हाइसे सिदी हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे सिलुइना हाइदबा गी मालादो अदुम चटपा जाला आई ngamde haba mini mangagi sidi ay ngamdri चपिरोना मैडम ay minute taraga kano tama thoi bhau de di ngamme hui ke hana minute nga changam bane ba nga na traga tra tu changam bane ba adu huji ke speech aina sum yani ngai thuna ai karai bhongom ge na ai sha se examine tau jabanida adu mina mini manga da sole hare merina do mini manga da sole me da mai di hare ko mini tare ta solam badai manga da sole hai mai krishna mai nam do ko mai chon ja noi na ai amuka hange tawra mine monda ada hare krishna krishna hare hare hai draga di ai thamoi sidane fajana hai u draga di ai penja deba adu chummi bane men करीम कायदे मोई मिनिट मंगा चंब कांबू सु मिनिट मंगा चंगे सनु कोइना इसा इथने यंगजबी याय मैडम नसे कोइना मिनिट मंगा चंगे तरा चंगे हाबसे आई स्टॉप वॉच त यंगजय अंगांग सिंग कोइ ब्रह्मचारी सिंग नत्रगा भक्त सिंग हंगनाबा मालासी क्या क्या चंग सोगदबनो कोइ तुम सुमा हाइजय एंगोन हंगा अनु मदु हाइदना नहाकना सोलिबा मंत्र से मसिगी स्पीड ते यंगा मला त्रा तुर सोलगा दिया तरगा मला चाव निपान सोबदा क्या तागदगी हाबदो यमनाइना दुम पोप सोंथरानि ना हाइजबा अदा कोइना नंग सोलोको हाइना स्टॉप वॉच तो मोबाइल दस यावरे स्टॉप वॉच तौरगा हरे कृष्ण महामंत्र से अहुमलक नत्रगा मापलक सोनले मखोय अदा टाइम थोरा अदु सोन मतम सिदा सेकंड क्या चंगी यंगहलबा सेकंड क्या चंगी यंगहलगा मापनदुना असुसंगे हाइब तारगदी चामग निपान ददी ट्राइन थन पुरी अदुम फंगने बा मदु मतमदुरा कंपल्सरी मा मिनिट निपान दगी तादरा तंगने मदम से असि सोइद्रबन हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे सिगे स्पीच दा अदमा तुनिंगे दा हरे कृष्ण हरे राम राम हरे अदुदि अखोय हाय नो कृष्ण दा प्रार्थना तौजरी बने बा अदुदा प्रार्थना तौबसिदा होबे हाथ हुआ तो हायरा गदे कृष्ण सु मार खले कइनो मा हाइजे कइनो भाबन दा हाउद्रे रेस्पोंड द कवाय तरकनी भगवान अदम तपना मली सोमन फै अदुमाइना ज्ञान ताना सोनजबा पामजबा इनति अदा मोइना मिनिट मंगा द लोइसले हारगदी करमाइना सोली नोइसे आई जे हुई ज्ञान ताद्रीबा मोइ लोइसन आसन सन कछु kai ngam da ba ko tama sol loy ya kai kwande ai nai na ngam jaba sidi acharya sing habi bune bune koi kai wada ji masigi ai audio sa iko lakpadong to ada koi kano se eko se kano ne koi se ima ibani ka mata leiba da imana mo na pasida ina switch se on off the was it nang hauda ba kan da eko mu thokpa aduna okay mase acharya sing jo haina ba ne bas koina mala sonma kan sidadi each and every word mase chaitanya mahaprabhu haibi each and every word taga da bani adagi aigi chinman ani lenga da bani lei ji khatka da bani hare krishna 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 hare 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 ram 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 hare hare chinman lenga da bani lei ji khatka da bani aduga ai every single word masi yamuna taga da bani taba phanga da bani keno da masi aina भगवान श्री कृष्ण का समझरी बने मसी के मंत्र सिना अदे मसी न ताहुद्र बोइदि थवोइना ताद्र बोइ तारगदि अदु सोन बै कानद्रे हाबसलै नबदि सुम सोले बादिने बा सोन बसि दा खोइना मसी इफेक्ट से कहे फंगदबनो है कृष्ण की भक्ति से वाखल कदबनी
ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯆꯨꯋꯦꯜ ꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯇꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯟꯕꯁꯤꯗ ꯚꯒꯋꯥꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯖꯔꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯆꯪꯖꯕꯒꯤ ꯚꯥꯕꯅꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥꯁꯨ ꯁꯣꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯔꯦ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯜꯂꯤꯁꯦ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯁꯣꯟꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ ꯏꯃꯣꯁꯟꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯤꯂꯤꯡꯁꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯂꯥꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯂꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯂꯥ ꯂꯣꯏꯁꯟꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯊꯨꯅ ꯁꯣꯟꯅꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯁꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗ ꯋꯥꯗꯅ ꯃꯁꯤ ꯀ꯭ꯂꯦꯔꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ RK ꯑꯃ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯕꯗꯤꯞꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯈ꯭ꯂꯥ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯀꯣ ꯔꯥꯙꯥꯀꯨꯟꯗꯗꯁꯨ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃ ꯂꯦꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯑꯗꯩꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ ꯑꯩ ꯏꯆꯥ ꯃꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯁꯣꯟꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯂꯥ ꯆꯠꯄꯁꯦ ꯍꯔꯦ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯇꯥꯗꯦꯕ ꯈꯨꯠꯇꯣ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯦꯛ ꯍꯪꯉꯨꯕꯁꯨ ꯍꯪꯒꯣꯏꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯦꯟꯖꯕꯗꯤ ꯍꯔꯦ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ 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 ꯍꯔꯦ ꯍꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯣꯟꯕꯁꯤ ꯃꯤꯅꯤꯠ 13 ꯆꯪꯉꯦꯕ ꯑꯩ ꯃꯤꯅꯤꯠ ꯀꯥꯁꯦ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯃꯒ 13 ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯣꯔꯒ ꯍꯣꯟꯗꯅ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯀꯣꯟꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯀꯣꯟꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯤꯗꯅ ꯑꯗꯩꯗꯨꯗ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯁꯣꯜꯂꯨꯏꯑꯕ ꯒꯥꯔꯤꯅ ꯑꯥꯗ ꯈꯥꯝꯃꯝꯃꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯄꯗꯒꯤ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡꯐꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯟꯁꯦꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛꯀꯤ ꯔꯥꯎꯟꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯗꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯅ ꯊꯨꯅ ꯁꯣꯟꯕꯗꯨ ꯃꯁꯤꯡꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯂꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯇꯥꯖꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯦꯟꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯒꯤ ꯅꯥꯝꯁꯦ ꯁꯣꯟꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯩꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5ꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤꯒ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯑꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯪꯉꯅꯤ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯅꯥꯝꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯁꯣꯟ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯅꯦ ꯈꯔ ꯎꯏꯔꯨꯝꯒ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯕ ꯆꯠꯇꯅꯒ ꯁꯣꯟꯒꯠꯂꯛꯑꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯂꯥꯁꯦ ꯁ꯭ꯀꯤꯞ ꯇꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯅꯤꯠ 3ꯒ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯣꯏꯈꯠꯂꯛꯄ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯏꯁ ꯃꯁꯤ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏ ꯊꯨꯃꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨ 107 ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦꯅꯣ ꯈꯪꯕꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯒꯨꯟ 3ꯒꯤ ꯋꯥꯡ ꯂꯥꯟꯕꯒ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯜꯇꯤꯃꯦꯠꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯝ ꯁꯣꯟꯕꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯅꯦꯕ ꯚꯛꯇꯤꯒꯤꯗꯤ everything comes from this ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯀꯜ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯔꯤꯅꯥꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯦꯗꯚꯥꯟꯁꯃꯦꯟꯇꯤ ꯀꯣꯝꯄ꯭ꯔꯣꯃꯥꯏꯁ ꯇꯧꯔꯛꯑꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯩꯗ ꯑꯩ ꯇꯞꯊꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯊꯨꯒꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯐꯖꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯧꯈꯤꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯝ ꯁꯣꯟꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯣꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯉꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯝꯖꯦꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒꯨꯝꯁꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯦꯗꯤꯇꯦꯁꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯁꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯁꯣꯟꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩꯌꯦꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯚꯦꯔꯤꯌꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯜꯇꯤꯃꯦꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯗꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯗꯗꯤ ꯐꯥꯎꯕꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯤꯗꯁꯨ ꯄꯨꯔꯦꯀꯣ ꯗꯤꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯁ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯎꯆꯥꯔꯣꯟ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯟꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ 1 round ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯃꯨꯠ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ 2 round ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯅ second roundꯁꯦ second roundꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯝꯖꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ
round si morning ama midday ama evening ama tawbasida midday se tawba ngam thabakki matungina mu ngamba ngamdaba mu yawrakpa aduna we are still playing around hai madu was la ka dai se habde ayu kan dasna ne satwik oi matam hai mod of goodness matam ne numit tholakraba numit thokrab ta gadi mod of passion hengala ne rajogon hengala ne ade gas activity yam lak pasna ba ga sai gi nam somada focus to jinga maroi evening ki matam sina mu mamdhara bani haksang se sondharak patandharak pa matam so bani na masida so mo khoi se isa tumninga pokhodinga pasina amasela kadri basisna adi ai gi pura oina mind clear ho ngamakta numit chup amagi thabak tha loimok tawraga ni mi gi wa mayam tarraga duga mind clear ho habadi khadi warane aduna best time da igon target matam sinena hairibis asibus lay basi ju ngasagi mo ngasai gun home sanara kadin basi satu guna jogun tabu sida yam nungai smaina koi gi practically akoi na tamjabasi gi feedback amo pira kanda koi kamain tausike kaina tana jabas adudi akoi se already masigi initial sida 21 minutes changre the main topic ta akoi gun gi maramda Ramanuja da sinajarage akoi myam ta takpi Hare Krishna mayam pura mo khurum jari gun ahum haidan lai base Bhagavad Gita gi taraga mari subha adhyay sida prakriti gi gun ahum haidana yan mayek sengna Bhagwan Shri Krishna takpiri jagat pumba ase akoi lai diba pokpa sibagi jagat ase masi gi sagalaiba masi gi semlaiba sigi masigi basis haiba tare masigi foundation masi gun ahum sina oiribani haidana amade hairiba gun ahum si atai karsunate Bhagwan Shri Krishna gi external energy bahiranga shakti su hai masigi manifestation haidana amasung masina tare hairaga jiba panba loina mak hakchang sing adagi whole masi creation so material creation pokpa sibagi jagat hairiba se masi semgal ibani haidana amasung Bhagavad Gita gi 14th chapter Masida slok mari subadagi jaw komtang nanai pathok charake komtang tamin nasi mayam su slok mari subasida hairi tara mari subagi sarvayoni su konteya murtaya sambhavantiyah tasam brahma mahat yonir aham bija pradah pita Bhagwan Shri Krishna Arjun haibidi he kunti gi machanipa jagat se laiba jiwa panba loina magase makhoi asi prakriti asi gi manung channa pokpa haibasina pambai oire haraga jagat sida sakphong laibani amasung jiwa punamak asigi maru huliba mapa aduna aini ekoina prithibida laiba any religious tradition masi banung sida khwaidagi maru oina ama thenariba wafamdi karino hai ishwar di ama khatani amasung jiba panba oiriba mayam sina ishwar gi macha ngaktani and God is a father haibado ishwar sina jibuna ki mapani haibasisu Bhagwan Shri Krishna masapanga takpidi masida sida Bhagavad Gita sida amasung material nature sidagi bhautik prakriti jo haire prakriti sidagi jiba panba singsi ki hakchang hil masil loro tholai banina prakriti sina mama sakle amasung jiba haiba sidi hakchang sibudi pochang sabane akoina prithvi ising mai nungsit atia hadan dai dibase masi sina pulle hare hakchang si oidi bani adubu hakchang dubu hingna le hanga doriba atma dudi atoba kanam tane piba ngamdre atma sidi bhagwan na piga do bani bhagwan ai lakpani amasung masina ishwari lakpo oire adu hairiba prakriti na piriba hakchang sine bhagwan dai laiba atma sine masi pulla baga hakchang se masi tam na masi manifest ro kadori bani masi growth la kadori ba chakula kadori bani adu Bhagwan Shri Krishna amuk khara makhata na
macha khaina manga suba slok sida haibiri Sattvam rajas tama iti guna prakriti sambhavaha nivatnanti mahabaho dehe dehi namavyayam bhautik prakriti material natures masida yauri base masi gun ahumna sembani goodness passion and ignorance sattva gun rajo gun tamo gun sattvic rajasic tamasic habas amasung siban aidraba jibani atmasina masigi prakriti siga hek samnarka matamdadi mahak se kaidore masigi gun ahum sina mahak se punsinba apha punaba haibadu oire adu taragadi gun ahum sina pullama tamda gun ahum sigi influence karam haine influence tawbage haibdam ta gengasi masi taruk suba slok sida haidi tatra sattvam nirmalatvat prakasakam anamayam sukha sangena badhnati jnana sangena chanagha anagha haibadi sinless one pap chendraba arjun prakriti ki oiriba satugun se mode of goodness masina atopa haibadi tamogun ga rajogun dagi masina luba heli sengba heli amusung masidi gyan gi mangalju pubani hai chile de batara ka de ko miyoy bese chap chana gyan gi mangalju phangi amusung pap ki mai sing dagi ko bu kanbi masi gun sina aduna hairiba masi gun sida mode of goodness se masi leirebo taragadi gyan gi amasung yamna nungai bhai wakhalon duna mihaktu punjalli pundi pundoriba satugun si phai tamugun gara jogun dagidi adu masisu punju pundorin ne koje pulli bani man pulli basa kamaina pulle satugun le batara gadi mi yam nungai re hai nungai bese kamai nungai re maha ki lejariba gyan se atopa mioi dagi man hena khangi man hena bhap tai man hena hai singi haibadu madudi magi mode of goodness lejabagi natural inclination hajariba aduda adugumba mahagi hai singbu leirabani na mahang se kedore jagat sida pokpo sibe jagat sida ai athoibu oire mayam dagi masak naibadu oire haraga madura nungai thokidana ishor thira pagi lambi se ma se amuk chang tre habis aduna wam habidi haiba ngasagi wakal nungai bagi bhabana aduna mahak se pullabanina mahak sina jagat sigi manungi oibadi gun ahum sigi manung da leiba oibanina amukusu mahak se polak patabani jagat sida sai pokpo sibe ipak se malak patabani adu mahak se kedore asigi gun se leireba taragadi ishor gi dham dadi gun ahum gi wangmal chat haibado adumadi oithoktre habis aduna mase akoina scientist kombo oiriba kabi gumbo oiriba akoi hai singe mayam de top top pe hain le regasu akoi je kaidawi adum pokpaga sibaga masigi lang se dum pullai banina atogun lei base su thodo hendona yamna kana badi oibana te habas tare suba stock sidana rajogun gi magi effect to habiri rajo ragatmakam vidhi Trishna Sangha Samudbhavam Tannibatnati Kaunteya Karma Sangena Dehinam More of passion Haragadi Karino Mashila Kaduribisa unlimited desire and greed. Unlimited desire and greed. Mark Lejariba Kazuna Sumpen Pen Manidam Karaga Upame Karaga Upame Shamu Padum Nayam Nasi Gariama Torome Adapuna Thai Luna Gaiba pet cab throw me, the Gidamaya, the bike toner and a bike toe pame, bike toe the mina car tobo, a de car toning, car tobos, a cars in Nanoni, Migi car to the market, Kadi, a Kuhula, river, Hyundai, ni Aduni, Adani, Hadana, Adukuma car, the toning, Migi Pajaba Uraga, the Madu Tono, but the magic cannot have box to the arrow, or the cannot have box to Hodarani, Hodara Matung to my car later Matung look at the Hujikan, and no cars, ma'am tole. Hujik Manipur se am thongari bani koi thar ga hairagadi adu go thoragadi hekta jagat pumba se gi khwai de gi makuk oibudu mangai re am thongari base
ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ BMW ꯑꯗꯒꯤ Mercedes Benz ꯆꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯪ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯂꯩ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯁꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯁꯤ ꯂꯩꯌꯦ ꯁꯦꯟꯁ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯝ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯤꯅꯦꯟ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯀꯣꯃꯟ ꯃꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯃꯟ ꯄꯤꯄꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯁꯦ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜꯂꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯀꯝꯄꯅꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯗꯛꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯀꯟꯖꯨꯃꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯦꯅꯤꯄꯨꯂꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯉ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯃ ꯁꯪꯒꯦꯅ ꯗꯦꯍꯤꯅꯝ ꯃꯥ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯛꯇꯨꯒꯤ ꯐꯣꯜꯗꯨ ꯆꯥꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯚꯥꯕꯅꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯔꯖꯣꯒꯨꯟꯅ ꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯇꯣꯒꯨꯟꯗꯗꯤ ꯚꯒꯋꯥꯟꯒꯤ ꯙꯥꯝꯗ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯝ ꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯄ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯇꯣꯒꯨꯟꯅ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯔꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯔꯖꯣꯒꯨꯟꯒ ꯇꯃꯣꯒꯨꯟꯒꯅꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯁꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯆꯌꯦꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯗ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ निपान सुबदना तमोगुण के मतंग हाइरी तमस तु अज्ञान जम विद्धि मोहनम सर्वदेहिनाम प्रमादालस्य निद्राभिस तन्निबध्नाति भारत तमोगुण कमदौरीबा तमोगुण जी अमम्बने हादना खलंगो मसिदी इग्नोरेंस दगी अखोय चममनब चेनबदुदे मसि पोलइबनी अमसुंग is a delusion of all embodied living entities. Haksang palaga leriba jiyo punamak miyo boiro. Haksang palaga taragadi masina loina sumat laga chamam nahalaga loimo leribani. Adu kari gumba kana gumamana tamuguna leri haiba taragadi mase tamuguna leribra haiba khange ha taraga dorani. My qualities yeng biroi. My qualities karino. Yamna kahen tumganba tumsan behta. नोमदा पुंग तरा ट्राइन थोग तुम कांगबु अदगी याम तंग लेजी होय याम प्रोक्रास्टिनेट तौबा थबक से खुदा का तौबा याब थबक तो मान हेता पुंखाय लोबा याब थबक से त मागे दे पुंग से तरे पा नोंग नि हुम चंग दोरिब प्रोक्रास्टिनेट लेजी ये अदगी दे तुम रे ने दुगम हास के अंगाव गुम रे कई तौगनी कई तौर हाबि खंगदबा भागा तौरिब से मिंग आइगोन कानाबरा मिंगोन कानागर मंगोदसु कानादबा अतोबसु कानाबु ओइदबा अदुगुम थबक तौबा असिगो मियोइसिदी तमोगन पुनबा कौरे हायरनि तुम मतंग से स्ला प्रोपन हाइबिदी यामने हेल्दी पर्सन अम ओरगदी पुंग तरुक तुमबसे कछु काइद्रे ओय हुजु मतम हायरगदी नहा सिंगदी पुंग निपान तुमबियो हायनबु ले अदु भक्सांग से फजना तगत ते लेबो तारगदी प्रॉपर रेस्ट फंगबो तारगदी 6 hours of sleep is sufficient हाइबिबा मसी वांट ले अदु हाय पुंग तरुक तंग तुमो हाय बजा मसते के मते तमुगुन सिदे के थोलो मसिदे काखलो हायरिबने तमुगुन सिदे फत्ते रजोगुन खरब एंगेज तौरिए तमुगुन मा एंगेजमेंट तब ओइदोरिने अदुबु ममांग से मसी वाज पंजगरे सतोगुन लेरे अयदर फरदरा तमुगुन फरदरा हायबे वानते गुन हुम से अमगा सुम मोज अहेन मता नहीं हदना तरासु श्लोक हायदी रजस तमस चा विभूया सत्वम भवति भारत रजः सत्वम तमश्चैव तमः सत्वम रजस्तथा मरमरता सतोगुनसिना तमोगुन रजोगुनदगी हेन मसक नायबो ओय अतो मतमदना तमोगुनसिना रजोगुनगा सतोगुनदगी वांगमलेबो ओय अदु अतो मतमदना तमोगुनसिना हायदि मोर इग्नोरेंससिना सतोगुनगा अदगी रजोगुनसिगासु अनिसिबु मांगना माइथि पिबा ngambas yawi hada अमसुम मतो असुमना अमगा मखोयसे अंगम तनराग लेबने हेम तनबनी सतोगुन गिदी अकोइन मसे ज्ञान मपुंग फाना ज्ञान के मंगाल लेबा हाबदुमा पर खंजरे रजोगुन गिना अनलिमिटेड अनकंट्रोलेबल हैंकरिंग एंड डिजायर दुम खंजरे दुगा कोई तमोगुन ओरगदी
तमुगुन हेंगलप तारगदी मागे चममनबा चयेतनबा ngawsatnaba kaidoi khangdabado madu hengala ani hadan andana masi gun ahum se sadogun rajogun tamogun se masi gi ahum sigi manung channa karigum hakchang thado boidi hakchang thadok pasime soidre hakchang thadok pasida karigumba sadogun thado betara gadi kaidoi tamogun na kamdo bora jodra kamdo ba haibase masi text number 13 sida hairi यदा सत्वे प्रवृद्धे तु प्रलयं यात देहभृत् तदोत्तम विदान लोकान् अमलान् प्रतिपद्यते तमोगुंद लैना कनागुमम हक्चांग थादोबो तारगदी भागना फंगिबसे नु सतोगुंद सत्वे हाइबनिना सतोगुंद हक्चांग थादोबो तारगदी यान वांगब ग्रहसिंग याम अथोइबा मुंदिरिसी म्यामना फंगब मफमदो भागना फंगजै मजे कोइना मरोल तरा मरी हागी बत मथक सिदा मकोइ तरे लेरे मखा तरे पृथ्वी मथक सिदा भू लेरे भूलोक लेरे भवर लोक स्वर्ग लोक जन लोक तप लोक महर लोक सत्य लोक लेके मय तोंगान तोंगान बसिदा अदु हेन वाखले मतिक हेन माय क्वालिफिकेशन वांगे मतिक अदु हेन वांगना काबे यादुरिने है अदु कई गुमा सदो गुंदर हक्सांग खदोबो तारगदी अदुगो मियोय दुदी तखोय अथोयबा मुनिरि सीमान रे हम अदुदा माक चखगनी हाइबस तरामा सुबसिदा करिगुम रजोगुन हक्सांग खदोबदि कमनोबा रजसी प्रलयं गत्वा कर्म संगी सुजायते तथा प्रलीनस्तमसी मूढ़ योनि सुजायते अदु करिगुम्बा कनागुममना रजोगुन से लेरे हरगा हक्सांग थादोब तारगदी महांगना मथंगदा अदुगुम्बा प्रोडक्टिव एक्टिविटीज कर्म कांड की थबक अइना थबम तरोकदि मसी फोल्ड एन चागन हेब कांगबुदो ममदुग मरक पोए अमसुंग असिगुम्बा तमोगुन सिरब तमोगुन हक्चंग थादोब तारगदी हाय मिसक्तो सांगा गे लक्तो न पोरनी हाय मिस किनिंगाय ने मिसी अमसुंग मसिदा हायरी अखोइना थबक तौ मतम सिदा गुण अहुम सिगी इन्फ्लुएंस मसे कमा उब याय 16 सुब श्लोक दा हायरी द रिजल्ट ऑफ पास्ट एक्शन इज प्योर पुण्य चेम थबक की फोल्दी सेंगबो ओय अमसुंग मदुदी सदो गुंद लेबनी हाना खंगनगनी अदुगा रजोगुन तौरबा अवाब ओरगनी तमगुन तौरबा अपंगबगी थबकने हाय ओके अमुक्सु मसे हाइबी टेक्स्ट नंबर 18 भगवत गीता की अमरो श्लोक में से ऊर्ध्वं गच्छन्ति सत्वस्था मध्ये तिष्ठन्ति राजसा जघन्य गुण वृत्तिस्था अधो गच्छन्ति तामसा ऊर्ध्व गच्छन्ति सतोगुण ले बतागदे मथक तो वांग खरनी मध्ये तिष्ठन्ति राजसा रजोगुण रोगदे मरक लेरनी अदुगा अधो गच्छन्ति तामसा है करिगुम तमुगुन ले बतागदि हेले खाता बोरगनी है सिमल खंग बदरका ओय अदो हाय पुनमगसे मसे को नरोब कांददि मसलिम खंगजे नैनरे दे फरे रजोगुंद लेरे सतोगुंद लेरे तमुगुंद लेरे मसी मनुंग चलबो तारगदि अखोय से नुंगायबम खंगरोजु हायरे अमदि मसी के वांग कागदबन है वांग कानबगे उपाय से करिनो भगवान श्री कृष्ण ताकपिरी महा की भक्ति तोबियु ईश्वर की भक्ति से तौबीरो अदु तारगदी भक्ति तौजरबो तारगदी सुखसोय सोयदना खुदक्ता हाय मेदुना मसी पोकप सिबी पाक से मसी वाम लाजरे हायगा भगवान की नाक हलक हायबदु ओगनी हायबिसने मसी कॉन्सेप्ट ने मसी मैम से को फिलोसफी हजब तारे मसी खंगबो तारगदी मसी खंब कानबनो हाय कानब हायबजे कैन हायब कांदा अईगी पुंसी खोंथांगसिंदा मसी इन तरुब थबक से मसी इज इट अनलिमिटेड हैंकरिंग और डिजायर मदुरा अगी पुंसी पांदम कइनो थिरकदोरि बसे अदु मसी हाइबा गुनोम ज खाबा कांददी कोई ममांग द हाइफेट ये कोई नजर माले तरागा तरे 35 सुबा अध्याय सिदा मसी यावरी चाबसिसु सात्विक ओइन चाबियो हाइबसे सात्विक हाइबदुदी अखोइना ममांग थेंजगिबदा पुंसी सांदोखनबा हक्चांग फगतहनबा वखन नुंगा बसिंजा चाबियो हाइदन मसिदे कोई
yamna juicy oiba uhoi wai chingba habiji mase koi chaba se masigi magi rosh yaujabadu adugum mase hainaba kangbu aduna masina satoguna leba kore ha sumai tawduna koina agi punsi je masumaina mol tawjara boy taragadi ai masina satogun gi effect ni masina tamugun gi effect ni masina jogun effect ni hada koi kham ngamagane adu khangaba kandadi aigi punsi kai tawsige kai tawsige habadu khanga agani aduna koi gi aigi popo sebagi pakta langi habadu punsi gi mai han ba habadu madu ge daga siam sabu yaragani masi bawdang thamjarage masi matang sigi adu masi gi mai lena kari kari wa tana bining basing adu masi da koi tana ba batawjarage chabi amna ngai jais maina koi scripture the refer to birakanda takbirapagi damakta yengbiriba punna makku sukrum jari aduga yengbiriba punna makna online amadi offline da yengbibana relevant question laibiraga su soidana hangbirau nasi mapam dagi yengbirai Krishna Kumar Sharma Rosie Baladevi Sorobala Devi Australia dagi yengbiri je Hemabati Rajkumari Hare Krishna US dagi yengbirai Mirina Haumo yengbirai sumai tawdana adomna question laibiraga su soidana hangbirau adudi ngasigi topic sida ai amkan review tawjage ko Ramanujana takti bagi matungina duka question khara so hangjage imana su ima ki site ki question de biraga ti atam birau akoina gun ahum se masidai sida gun ahum sigi marakta satta gunda lairagadi khaidagi phaba ni adubu akhoi miyoiba isamakta su gun ahummak se akoina doinamak adum uiko mi amada gun ahummak se adum urakadoine ba ado gun ahum se urapakanda akoina conscious poiragadi aise ngasai haibigi bada tammo gunda tamas oiragadi yamna inactive oiba yamna dull oirapa adagi akoise tumdana tande mande haitare adom nom do oina changaka doine ba adu di tamas oiba si da inactive oina laibanina masida depress kumba oiba adagi kiba khara keno negative oiba se si so dum tamasta dum chan doini ko tangadoni kuna tabak se kahay gani hoy tumba haibasimadi yaudabadi yadre hoygi hakchang si replenish tawnaba recreation gi damakta tumdabadi yade adubu tumba sida tumdrasu yabada tumsinba aidi adum aidi pung mari sida pung ayuk se hogat pada pung baro ama daga hogalaga mungang natum aidi etta 24 hours the 20 hours natraga 18 hours ka tumba sidi kitang hen greba de tummaga dagi hogalaga mukaraga tummaga charaga tharo orlaga laibase sidi adum akhoi se adu gumba namit sina akhoi se yamna tamasoi benamit ni kaina adumaina dum khanba yae aduga aidi depressed oi danaga akhoi se kenonga tawrakanda yamna fearful oi state dark oi state haitare ko khara negative oi ba adugumba feelings la kanda yamna tan bahai ti kenta tawning da ba pokpado adoidi akoina aina sigi hen muk discuss tawning se tamasta lairaga di akoi sina kamai tawdana mathaka khat kadoino ba akoina gunse tamastagi sadvikta laktoira tamastagi rajasta laaga activity tawroba matungda amuk sadvikta laktoira adugi dukitang aina example ga yauna hairaga di akoina anda kanagan nuaije tamugunda lairagadi tamugundagi satugunda chongbase satvika chongbase masi ya waba thabak ne sidi adi magi samna hakanda koi gap ahum leikhrada ahum sida thangnari sidi
rajogun ne aduna magi hek taina ba rajogun se lagadi madudagi step by step gradually chatlaga amuk sattogun da karo haibane technically hainagadi aduna sum tumjul laga leibadudi thaina ahalaman haibado makeup to hogatlo haidi numina nuton yaughre namana manaba sina tha ka gre nang kaidori haidi thabak tawnabagi ama hoida inward period like pado pahoro amasu kari akoi thaina angang oringai da ama seyam sabat chap do kaure tha thabung ton nan tabudo medam tha thabung ton kari na chambarang bi pobi ge tabu ada habedi masi kanu akoina wangna ka horo adai ngamna chalhoro na haibe se akoi je tumtharaganu pangtharaganu haibani adagi even madam na sumamang da Ram Krishna ki pabigre da Vivekananda ga haribe se akoi youths of India arise awake stop till the goal is not reached ka haribe adumasi akoi pangtharaga atopana akoi sumatlaga atopana akoi pangthalaga thambadu degi khara masi kakhan o haribe active khal o hai ada muksu masi myam hainabulei nakoina lai ningaga sum tuminna phamale kadodoi adun leiba ki kari kanara kadori ga haiba adu masi se ken have nang pham akoina tamogun ga satogun ga ani yam manarap lei mapan thong yeng makan dadi tamogun lei ba haiba se nga sai angau bodune haire da angau ba haiba se akoi ka haigani akoi US haigani homeless haire se biche homeless koi ba adagi vagabond koi ba kambu sing adu mokoi haire gadi mokoi si kahani sorok dum talen adagi chai thai khangde shet pachaba khangde moi karim ta thawoi de ham adu ngasai gi satogun ne ba kandari mi du su maje kadi mine kari hainari kai hainadi habs mangonda kya thawoi roi ina madi madu mokoi dagi wang le khabina myam hainada ga su aduna externally yeng ba kandari ngasai satogun le mi siga tamugun le mi siga yam manai ya yeng ba kasidadi mawalo da bai bi mi gi externally kan attachment do kya le taba aduna masi adubu kadai magi nungdi internal activity yam khene tamugun si made pura ignorance le dune kan khangda bida adubu ngasai gi satogun le misak si made kadore he is internally very very active kaina phagani mai to sige masi adu madi internally he is always actively participating internally aduna ngasai koi sum sisi habi gi bud tamugun le ba taragati thabak se taunabagi damak te mesi inspire to biga dabune mahak smai si torogadi phadoini si yengum si chumdra khai ba je koina motivation ga pinari mayam se tamugun de ka khalo haire bane adda koi upanishad da su mayam haina ba tamaso ma jyotirgamaya tamaso ma darkness tagi from darkness come to the light is goodness to them kakhalo haidi akoina ayambadi mi singse rajogun ga tamugun se sum leibani na magi lambi unabagi damakta nang makeup thol o hogol o ga hai ma'am ade koi manipur daga haina re ma'am koi kano na hijami rabot na chingba koi ki mayam koi ki aluching pura sing hai batare mayam sida so koi se makeup thol o na koi khutta kari na koi thangol pairo si pairo thol o ga hai re ma'am punamak koi se tamugun dagi koi se awaken tawnabagi inspiration pibidi bane adubu sai tamugun dagi rajogun lakpa ka se makoi se active engagement pi dabdi yaro active engagement ama dipi ga do pi ba kan sida madugi engagement se to hole mase ko na karma kan la ani karma kan har pa kan sida di mas result se enjoy to pa me kada makoi akoi ka hai tare incentive kara pi dabdi ade nang asmai tum layer do saruk pudi si tawraga nangonda sigi incentive phangadori bani sigi perk sing phangadori bani haga thabak ta hondori ne adu incentive pi ga thabak ta hole honba kansida materially de kamain to have the in
highest incentive is sense gratification. Adugi sense gratification ni phom oida bina mo kedore ma je pap tawde. Hangda badiki. Spiritual values yahodre, moral values yahodre, adagi ngahak le raga ngahak sa thoga, nungai thoga ko le ro ya po ni haibagi asu mo yam aran ba wakhal ji lak badagi di ko je kedore miyoi basina ma ki punsi gi mamal je khang tab. Adagi atopagi punsi gi ma ki emotions, ma ki atopagi well being, masi adagi even akoi nature prakriti ko iba asanga man sing le diba sing masi akoina mangan tahan tarokpa masi kamaina akoina section thamgadagi haibana sing ba sing masi khangaktre aigi nungai ba loi da mang tharap magi selfishness da mang tharapani na akai ba tawre aduna tamugundagi dira jognare pokhala adubu rajogunjidagi amuk mabu guidance further guidance pirna bagida makta ngasagi satogun masigi tarakpa guiding principle khara makoida pibi da bayada ado pibi na bagida makta koi prithvi ki tongan pham sing ja koina saintly personalities ga tholai ma saint ka koi christianity da myam nei re adi koina hindu laring da haragan na koina masi sadhu ga hairi bes makoi sidi ishog ya nakna bangbori na moina mu kai dore aja hairi ba aigi rajogun gi influence leiba koi independent bagi self gratification ge thabak sing masi sina summaga pu bas moidi pude pudrabne kai dore makoina kai tawgani kai tawra khang ba moina oire ha asuguma miyoi sing sina samaj lu jingba sing se makoina guide tawira boidi samaj yam aho mai ke chale makoina sumain tawgodabni mi khanaba yade fataba bu sunga pi bhai gadabni koina western country yam to hainaba am lei budi hate the sin not the sinner ga haib this is values ne ada sumaina koina huji khana jana thoi myam ama tori myam se koi rajogunari kara aba aduga aisu ngamina haibagi madugi napol sina summa khala sum kedore mayam se mi amaga lemina ragadi mot se khar khana hona sani adu mot khana ba mayam marak sida karam hain daro koi se unity in diversity ga habido kamai maintain daro kadage tongan ba dharma tongan to mayam lei thajaba makhal tongan mayam lei mayam se kamai punjal le hairaga akoina lei tongan mayam ji pulle hairaga lei pareng yam phajaba mu oi ka haiban singba ajigo makhalon se masi yarok ta badagi akoina si society se kangkhong chai ba haibadu oinari bari sum tamugun dara jogon sum ung lei bani na masi values masi lak hai ta daga di akoi amuk ngasai gi rajogun lepthok pan da rajogun se di mai greed hangering ga su phanga kanda apa ma ji phangena hare kana sum toro kaduri bani apa ma do phangdraga su values to lei raga di aina nungai ba phangdraga su atopagi oijaba du oiraga di ai mhe tawgena ga haiba su myamna khara wakhalakpa pidam sing haiba tar principle sing base leiba yara kaduri bani adu mase gradual process ne adubu se gradual process lak base matam yam changi adai ngamdabana ayam basu oi akoina mase artificially hotna basu yada base ki panam se aduna akoina spirituality nam lai base ko ichiun hangbiri ko spiritual insight khara darkar oi na isi oi sho de ki madaman phobi haibiri base akoina mase spirituality haibadi ishwar ga samnarak matam sidadi any activity taropa kan sida maduri spiritual haibase ke dore ga sa aigi ai isagi nungai ba ai isagi ojaba ga yaw oidori magi yamna selfless oiba yamna si kathokpa jama charitable disposition amada adugo mindset amada thabak tarok paga haibasidi spirituality ge basic foundation ne basi aduna koi spirituality lambi la akan sida seba spirituality haiba kan sida ko tumina phammaga lining ba mi je thabak tawde ka haiba yapunte om hairaga de thabak yam tawdur jane da mukoina ayu ngata hagolak pade horaga pungani hom da hagala mukoina masagi meditation tawjaba like seba torokpa amade society gi sikana bogi damak na mukoi literature phongiba masiyan thoiba ni unariba sima am punamak se mukoi su yamna actively engage tawjari bane aduda any activity spirituality samnarak pa kansidadi
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯏꯕꯨ ꯁꯤꯠꯂꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯣꯟ ꯑꯃꯕꯨ ꯐꯦꯡꯉꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯕꯨ ꯄꯥꯡꯉꯦ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯃꯣꯒꯨꯟꯗ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯛꯇꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯨꯝꯁꯤꯟꯗ ꯁꯤꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯋꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯁꯥꯗꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯪꯉꯛꯑꯒꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯐꯖꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯥꯖꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯋꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖ ꯑꯣꯏꯊꯛ ꯐꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯋꯥꯡꯕ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯆꯨꯋꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯦꯚꯦꯜ ꯑꯃ ꯆꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯔꯖꯣꯒꯨꯟꯒꯤ ꯂꯦꯚꯦꯜꯁꯦ ꯃꯗꯨ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯆꯨꯋꯦꯜꯇꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗꯗꯤ ꯐꯠ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯇꯣꯒꯨꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯄꯨꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ 이제 ꯄꯨꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯆꯨꯋꯦꯜꯇꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯉꯛꯄꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯒ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯖꯔꯛꯑꯕ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯆꯨꯋꯦꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯄꯄꯦꯠꯇꯧꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯒꯨꯟ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯆꯨꯋꯦꯂꯤꯇꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯀꯥꯟꯁꯦ ꯑꯦꯅꯤ ꯄꯥꯊ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯖꯁꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯟ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯁꯤꯔꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯁꯤꯔꯥ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯕꯨꯙꯤꯁ ꯀꯣꯔꯁ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯆꯪꯍꯟꯕꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯆꯨꯋꯦꯜ ꯕꯦꯅꯤꯐꯤꯠꯀꯤꯗꯃꯛꯇ आत्म ज्ञान की दमक्तनी मशीन तौरीबजे हारे साम पकासिददी मसागी ओइजो ओइजक थिरमबद मागी आइगी नुंगाइतब यादे हा वखलदि मदु वांग लांथोखरे अदुना याम लाइना हे एंगेज तौरपगा मार्क्से संपगा दुम साइबसे मसाना आर्टिफिशियल होनद्रगसु तमोगुन रजोगुन सतोगुन सेगी वांग लानग्रगा मागी ट्रांसेंडेंटल पोजीशन हाइ मसीसे साइगी गुन होम से सोप ngamdab मासे मदु इन्फ्लुएंस तौरा रोइ he is on a very naturally happy position. Nungdagi mai nungai jabda. Adana adugumbagi yam nungai ba thakla aba kansidadi mahak chike dore atopa ke hai atopa adugumba test to phangabani na koi jagat sigi oi mayam nungai kan hainariba anemba thaki sense gratificatory activities mayam masine mase punmanga maroi maduna mase attract tawbanga maroi मदुगी वांगबा लेहिदो स्मा हाइजेगी यमने अदुगा खोइना मियोइबा ओइबनिनाको गुन मयाम सि खंगे अदुगा खोइदा रिफ्लेक्ट तौरगा इवन अखोइना लाइनिंग बगी लमदा चंगा अगसु everybody or most people will still struggle, right? Edi matam numit amada tamaski gun ubayai numit amada na rajaski ubayai adagi kano ngasagi rajaski sa high se yam activity yam energize oiraga yam passionately desire the thabak tawraga so masidai sida lakadoi se yam na ego wangapa selfish oirakpa adagi addiction churakpa sigumba sisudum rajogun da yarakadoi neba adoi di akoina sigumba CEO I se sigi kitang ningondaga kenoma ai gi thabam tawba kanda kitang selfish oi bise isana aware oiraga di ai se masida tare na spirituality da la agasu masigi gunse dum akoida perfect oibada adudi oiba ngamdaba yarakamidana adudai da awareness sina amuk akoise phara kanda keno tawrakadoira adugi sikamaina nang keno what do you suggest how should people handle spirituality process dikhara laebako lagasu because you are human, right? You are still going to face sigi gun ahum si adumdi lakadoine badusi continuous process ta lakpase nasaigi spirituality lakpase the practice khara takpi reko ramanujana chanting tauba dagi akhoi seva gi akhoi episode ama tawkre akhoi kamaina seva tauba ise adum mayam gi keno akhoi kathokpa seva tauba so dum yai
ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ different ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ as human being sigi challenge se lakadabanina akoina masigisi kamaina handle tawgani ayamba matamda aina aigi experience adi aina awareness se la kanda oh aije si oire haisina first catch tawrakanda then think about how you can get out in a minor in a conservative managana karita pi then concern yam chumo hamni chen thambiri bes akoi miyoi bani to err is human hai soi bese miyoi be hongna sani adu gusu mathak akoi lai bese material world oi bani na masigi material qualities mayamsna influence tawbase masi thokta banate don mak akoina adum thengna bani masi mas ityas ta sakhini sibudi adubu masigi matang sababa kansidadi amuksu Bhagavad Gita da Bhagwan Sri Krishna hai wam lai afaba thabak to midi kaida weda mangjada bani hai ada akoina nasa haijari bu even nasai raju guna lai ragasu aise thabak se am to ninge tawba kansida atamu gundi phatte anyhow adi tawba yaba thabak tawda bidai lai ba habse matam manghan ba dagi masagi ability bu koi hai kan manghanja bu madu phatte adu madu result ju phatte badu tungna aduna at least rajogun lai ragasu manga tori ba se koi samna ha sing chawle sing chawba kan se ai mi gi mateng pango dun hai bagum adagi thaina koina pi ngai da su laikai gi club na sillaga gandhi jayantigi matamda laikai amoda kai singdo bugumba khomal lupan sengmugumba masi hai yengum taragadi khomal lupan sengbasiga ishorgi seba kai mailenage hai direct lai banate hai adubu madudida mahaki dedication amadi yauri aisima tawge haibam atobo ju kana gadori sima tawbasina aina hoi laikai gi amoda kai sengdo ba haibase aigi su aina society sigi part am ori banina either directly or indirectly aigi su influence lakadori bani adu masdesi aina mayam gi damaktani ka haine koina chongthoktanaga sumain thabok tori base si tawbiyu hai tawbasida mahak se kai haigani koina asum khara dedication kha yaung tawgi thabak sina akoi masdesida mana marai ba faragadi akoi mi apha ka thenga dana sumaina either directly or indirectly akoi laikai khudingi dum mayamna adum khangbiri bne akoi mandir lebi yawi like anything kari mari khale daraga adum leba thabak khale bisya aduna either directly or indirectly mahak se kari gumba ishorgi thabak se mana samdarabu taragadi the activity itself is purifying mathanda mase nungdagi magi internal transformation khala kadori aduma se asum man taru thabak sina kari gumba amatada spirituality lambis de kari yim samandre da hairagasu mahak se kari gumba khara charitable disposition ama yauraga mahak thabak torabu taragadi gradually there is a purificatory process tam na mas yam tapsaraga suma se gradual purification la kadori ma inclination ho kadori afo mi ga sanga toge hana na mai torom fataba thabak toraga su as ai fataba yadre afo mi ga sanga toge ma soin thire kadori na have kena have the jibu khudima ke thamo is the paramatma ha yawi de bane ishwar ge sargum yawi de bane na jibu khudima se man guide tobi adna ai je khitang ai afo mi am oirege na ha wakal che se la kadori na have pathanda mayam bak tin bakan sida kona phana yam lang phang tawraga su akona yam phataba thabak tawrom dai matam adu me tawgum si simadi nungai ti hai mi dum lai bane ai blani tawna tab asigum ba se ko se kai ishona guide tawbi de bane nung dagi adu sumaina tam tam na se gradual guidance pha kadori bane adu ka magi by a process of gradual purification ma se tam la kadori na sigi thakse wak thaka khala kadori sigi sida aduna afaba thabak tawdabadi yadi habs akoi at least mahaksina either jogun lai rabasu or satugun lai rabata rakasu afaba thabak tawrabu taragadi mayam kanaba amadi migi ishagi ojabasi yam khandabe adumai torok pataragadi ma se tamna adum kara aga mai lambi khang kaduri sumai thamjegi yam naje adagi nasai gi akoina jogun gi khara
panjakre dagi sato gun sida koi miyoy bese madugi gun duda lairaga di positive feeling adagi creativity adagi meditation gumba pureness adagi inquiries ai se kadai dagi la ino kaina adugumba inquiry tawba horakpa adugumba ne haireko adagi masi mayam se hairaba matungda ngasagi akoina miyoy besi ꯂꯩꯇꯕꯁꯦ ꯂꯩꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯗꯦꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯁꯄꯣꯁ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯆꯨꯋꯦꯂꯤꯇꯤꯁꯦ ꯁꯨꯡꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯇꯃꯣꯒꯨꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯤꯕꯔꯠ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯑꯦꯅꯤꯃꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯑꯦꯅꯤꯃꯦꯜꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦꯀꯣ adagi rajogunda laibasina madugido ai kitang kano clarification nama bahudre ai di middle class the born tawdoira aduga satogun gina munurisi aisna kara spiritually inclined oiba kano da tawdoira do masi se mu karma ga mu mari leina rakadoira magi rebirth sida nahan su kitang di pandikre koi masi sumaina hai je koi kana gum yoiba mana tamugunda leitre haise tamugunda haibadi mase saibiri se mudha yoni su jayate haidana 14 chapter gi 15 da haigre koi ignorance haibasidi kai tawgani tawre haibas ma khangdre khangdrabadina ekoi da miyi bagi haksang am phangi base masisu material nature sina ekoi da grant pibagum bane base ai haksang si pirage aduga masi haksang sinare haraga yamna wan ga khalo aho taw mayam tawro haibani yebasidi chaptaba proper intelligence phangabani na adubu masi akhona sinadre miyoy basina miyoy bagi thabak toroktraba taragadi khoi chali base saram chutney haiba amni dui pat pasu oire khongani pan masa oire haidana kaino da khoi toriba thabak sidi tumba chaba macha masu pokchaba amadi masana masabu kana khona jaba hajagi eating sleeping mating defending masige mari si khakta musum taw laire adu masige mari sidi sanga uchek wa lona mak taw adudi okhone miyoy baksang phange haraga thabak tawbadi sanga uchek wa tin kang na toriba thabak tuga chaman taroboidi khoje miyoy bagi thabak tawdrabani na akhode phangiba grants but haksang ama miyoy bi haksang na khwaidagi topmost oil haksang se masi grant toribase adu grant tum ha han lausan khane sarkar ai madugi project to phasa sina drabnina asmain tawdana tamugun habese dena karim da kai tawgani tawroi khangdana hab tamugun habe sanga tawre thabakse moi lei basi moi chakhotba khotba ga se moi ka khangja bonte moi ai gi no mo gi chagani no mo thakana du main tarega mo koi tam tan moi ji gradually evolve tawjari bane mo koi andubu miyoy ba mana po kanna masumaina thabak aina chapchan miyoy bagi thabak tawbungam tawdrabo taragati khangna khangna gi punsi gi hakchang si punsi je manghan jaraboi di mathangi mapok di masigi khudong sabji pida roi adana phare nangna hingiba pusi mahingdo sanga uchek wa do hingabani na mathangi mapok di sanga uchek wa tinkang upamida singbo na pura haira according to Vedic scripture adune ba khoina punsi se miyo po ambadagi tamugun haksang khado taragade sumai tamugun leiba adu musanga usek wa ongani haribase hai mathanga po phangani haribase rajogunda leiba haibase mai ngasagi activity active o leki bagi hankering desire mam leki bud aduda oi baina bhag se amuk prithvi da pokani haibadi miyo bagi society da pokani hai miyo boina magi amuko sona magi activity man kanu to bi anaba kidamakta aduga satogunda haksang khado bo taragadi satogun haibasi kai tawguni kai tawre khangthibani na mahaki mentality se yan wangbo oi aduna mahak kai tawi awang bathaki akoina great sages haibadi akoina awang bathaki graha haibadi prithvi lere prithvi gi mathak sida bhulok bhuvarlok han lere akoina gayatri daga om bhurbuga swaga haibadi ada bhuva swaha bhuvarlok ne swargalok lere swargalok haibasidi akoina devi devta mam leibo khotpa indra chandra surya mam leibo hamdune na haini maside amrita haibadi akoi somaras haibani somaras thai
nungai bagi kana akoi da sense gratification gi facility se ang phang lai gre adu mafum da ka khadura go amu tara khaduri ni sis magi stock ngai ga sai gi nungai na bagi magi sai gi piety gi stock madu credit magi balance to sala bukan sida adu bu swarga sida hen wang ba jaga ma am lai yam ne na wakhat akoi kai tare acho hai aya athoi ba munurisi ma am lai ba jaga aduguma jaga chatpa yagani chatpa ngamgani hari ya wang even up to the level of brahmalok habadi awang mathaki grah sing awang mathaki planetary system ma matur chakhiba taragadi mawdagi di ngasai ishogi ma hanba je khar nakhale thabak to da ngasai gi sanga da hinga nomugi chaba thakpagi wakhase lupa le mayam se to masumai de ma thabak to ro ha khara he will be little bit elevated habada adugi ni hai bi de bas Satoguna Shiragana si, Tamukun Hatan Hatogana si, Rajoguna si, Hadi Visit. Habidi Jiki Satogun Sida Taubasina Tadi Po Oroeba, Dugi Mataki level Neko. The Masigi different logs, a Quenamo episode, Amadamu Naina Siko, Man 14 Laikaina, the Haki do Gekanai, the Kanini. Adu bunga sigyo ina diaina quick conversation say as I takpi to give matumina question kitanga lexeri aduga rajojan ga gunga tamo gunga sidi tapoglakani habenera yeah aduga mi oina poglakani aduga animal oina poglakani hareko masida sida animal sings amo moisi amok human no ina pokpasina moisi adu aidi mana ke haitare magi karma sesmaina kakalaga lai mafam da leiba haise animal to human to mai kakatoi na adu animal dagina human ora pasina karmaina ora pam animal gi this my height ta koina just hanga da trabasu koin upam bi le hole mem no makse sanga ge hai ta ge makhoi gi evolution hai evolution of consciousness sang na taba evolution of consciousness sanga gi evolution is mas linear ne hai can have mas just one way never miwe bagina wan ka ki bashi are am kuntra bashi mi kan se miwe bagi di mana fasna miwe bagi punsi se fasna sina drabu taragadi fasna utilize to drabu taragadi marks amuk lekha tarak pagisu it is either upwards or downward lay miwe bagi di adu sanga lay ma'am makhoi gidi ka de makhoi di prakriti ge niyom se amada thugai di sanga lay ma'am se kai duna kai gi mongdu hingjai sajina sajigi mongda sanna sangi mongda magi chaba thakpagi boro kai gu mathau ma'am loi makse magi prakriti na bibini bud ma chaba oiro asai gi sanduna dum magi napi singbi chara magani kai dan magi cha dum jajara magani aduna magi leiri ba khal magi leiri ba niyom thing ama thugai da bene moise kai dawre makoi dadi ngasai gi pap ki wa leitre karma ki wa leitre mogi dade they are simply gradually evolving one birth after another adada khoina masi amu moidubu hatok piragadi marak sida moi happy de dore magi hakchang amada matam asukuin layu haibam lay adugi matam do mapung phadragadi moi amu hana polaka tuine adune bokhona violence oyese magi normally chachari ba lambi do da khon apun vision bi de magi mathang gradual evolve ozaraga manga sai masu miwe bone poi haraga bate mote matunda amu ishwar ge ma khanna be khutong sa ba phangjaru dur ne ha adi magi lairi ba time frame do modu aina ma da asai jib hatok bi ga di magi matamna sudar bena amu khana pokpa ta ba ada mukhana pomne ka dare ma dinga sai gi magi lambi mai journey lo sangada ba do aina tindara bene madu hingsa ka ada madu pap oi mongon awab aina either knowingly unknowingly mongon da pap pida mongon awab da pida bane na madu di ai sinful activity la ane madu adana mokoi se gradual chacha ge done mokoi da miwe bagi punsi yam responsible oi punsi na habi ni bes ada ita ngasai animal gi life seko linear na hai sen ngasai aina reference to jare se mioi besina magi tamas gun oi radi mase animal oi na rebirth tawredana adoi di masi animal oi na rebirth to base human form da mugla aga amuk magi karma dugi matungin na lagi manak chatoira adugi soul do adugi evolution do na ina hanzaris
Yeah, my karma tauribado. Thabok di matungin na badi malagani. Adubu ishor gi animal mana da sab dana animal gi mathang da gi di linear oiraga animal look to da dum leidoribra karino go magi atmas animal look like doing. oh adu di once human form da lamaga tamas ki da leiraga di ah Shoy din naga maze tin masa pore. ah My consciousness matungin. Dagi tin masa tin na chawba kharen chawkhat pa bathaman laga di batang na magi insect dagi dagi reptile dagi nga dagi adu bird dagi beast matham laga do ne ko je. Da adu yam intricate oy ba yam complicated oy pon ne mas. okay adu isu animal gi highest form da gi human form da lakpa gi Lay adu lay akoina mase sa nga da su akoy miyoy bo orak pase ako sumana hayba lay either sun view sun when pama or swan or la mokoy sun guma swan guma sina moisna amu goodness lay hay mois adana mo dagi miyoy hay then they become a person in the mode of goodness adagi kano se akoy yong gumba adagi kay mois yamna passionate oiba moisna okay yaw miyoy wat oire hay aduma khara su dum pan mas yaw ni si okay anyway adu na ngasai gi different lok leibado adu de da khoi adu khara khana minarasi adagi ngasai gi bhakti rom da lagadi adu gi na amuk pat ama oigre ko adagi chabada kitang panbi gi bada khoi na sadvik oina lege hairagadi khoi na naturally oiba food haibadi fruit vegetable kumba charagadi adu na henna conducive oi haibane khoi na meditation self inquiry adagi spirituality rom da lagadi aduduna adugumba chinjak chabasina khoi se conducive oi hai adu mana masing na hidak mana tobacco gumba ganja gumba yadre modu de mujhe vegetable le do conducive oi da ada akhoi se anau bada akhoi na handaki guru purnima namitagi akhoi mai bani se kena akhoi na I don't know how the experience will be ada akhoi si for 1 month haitare mathangi purnima bhauti akhoi se kena vegetarian oire se ni mai bani am aduki akhoi ma de hana de ge dum taura bagum bani kitang koi nga gumba khara dum yawba do handaki kasu kai yam farab ni se ta tau se na kai ma adu ma tauri mi khudi ma kisi experience se kha tan bi ga do ban ai sigi experience like haibada ai vegetarian oina tha ma like habita ai chanupi ga koi family me ama me lauthore ai noi de the vegetarian oi ga no ai ga bu khatang ga oi ga haibile na thing to adagi aduma yamna naturally detox story ne ba char base adu khaga cha phai kasu ai aduna aduma khoina experience se dum share taw jarake yengbiri ba pumna magnasu adom experience su soidana share taw biro adagi masagi reference tane prakriti si imane haireko masida aina kitang atagi knowledge haitare previous ki knowledge ta prakriti si ima aina lobasi akoina shakti aina haibasi su prakriti ne haida masigi si kitang clarification masi akoina yam nungai jise na masi ba photpiri base akoina prakriti haiba kanda masi kama haigani akoina nomenclature gi difficulty khar leiba Manipur Londa, Londa Puda, the Haragasu, or either Sanskrit or even the language like nature or Prakriti have a chance, the Kona we a koi with lady, surrounding lady, Asangaman, environment, see the Prakriti in head. But see the overall nature do be just part of a Odorim have. The Akuna Prakriti Haribas, see Matuminati. I can have that.
ultimately the whole creations, the whole material creation comprising of unlimited number of universes. Multiverse ka hairibase. Mayamse pula ibase. Ultimately, this is nothing but a manifestation of this external energy of the Lord. Mapan thong energy haibase. Masibune bukoina material energy or material nature haibase. Kain haibade masigi creation se yarokadaba polam punamakse masi hanana mangjona na net material nature sigi manak mangonda yarok leire kadobuna. Pos yarok leire yarok leire banina madu puthorok pase nature sidagi mana puthorok ngamibane. Adubu pot se amaga nakoina ke haigani material mayam leire carbon leire hydrogen leire oxygen leire mayam leire or any other element mayam leire masidi masa mathan leiba kan boy inert oy kaimta boy interact tokte habadi madudagi pot anogum tholokte have adu masi karam kanda moy se interact tawraga high level leire me pochak mayam sidagi ano poram puthorok pa haba taragadi living being ama or jivat masim changaba kanda high level post ke tongan pot mayam puthorok kadun hai Moina Haraba Kanda Koina Chapu Saba Hiro Chapu Saba Kansida Koi Lebak Lere, Ishing Lere, Chapu is Hanabaki Magi Wildo Lere, Lonemak Siam Salere, Madumam Tamakanda, Chahi Ka Lerakanda, Chapu Rakatagib. Sumo Ahingba Miyama intelligence Yauna Laga, Mahatona Poche Mam, Kunhilla Haragamana manipulate to Drimakadi, Chapu habit of Sumo. aduna koi creation si shamna bagi potlam loina makti nature da yarok leire adubu masidagi manifest ro kadre pot na puthro na bagi de makta koina asagi living oiba koi jibat masim changi adugu sup ihan han ba jibat ihan han ba hing bhairagadi bhagwan oire aduga creation ja koi material creation se de makta de koina brahma hairi bes brahma la aduga mahaks na hakchang tongan magi level mayam sabide matang saraba ka sa mu at jibat ma se na mu bhagwan dagi thole aduga mokoi se mu magi tongan manifestation la kaduri bne aduga nature haraba ka sa koina hariba si dinga sa overall complete creation la kaduri banga sa gi bhagwan krishna gi oi magi external energy oi bes bahirenga shakti hariba si ne koina masida material energy or material nature hariba aduna madudagi jiba singsi loina madugi kuthangda manifest tawri haibanina koina material nature sibu masidi mongondagi laibanina jiba singi mongon thola banina mahakse mamana macha pokpu gumbani haidana masibu koina imani na haibagi wan koina durga na durga na represent ro kadore bani masigi shakti sidi aduna koi durga sidi material nature si leiriba जीवन में कि ममानी ना हाइनरी बस मदर इन हाइनरी बस अदुगा गसाइगी हाइब जीवात मा मैम से हक्चांग सिबुदी पोचाक से सेमग्रे अदुगा हिंगनबगी मसाइ अहिंग ब ओइबा जीवात मा सिदी मसिदी भगवान पिरक पनिना मान मपा ओइदे हाइबगी वन सब कंपैरेटिव एनालिसिस हाइब तारे Bagi apa ini episode amat damu aku ini specifically energy kaina hara is sigi concept semo aku ini mo karan na minasi dan sigi di punga maga minute 23 sure the imadagi any question dai biribra ai na sigi da mata de ai matagi ai another do ai question ai na Okay. Adagi ako'y program asing asigi lakoy na ako'y spiritual growth se lakpasida matangi program sina muk ako'y karma se ako'y gi listener sing na su request awire aduga karma si magi concept sida mo ako'y karma se ako'y gi this life se ako'y birth rebirth past life sisu ako'y karan na narabanina karma sida ako'y hena khaningi se karma tawba sida ako'y khara taja pakanda mo karma si
keno haitar henna tausandanaba karmasi pura aigi lektrakandu da akoina laigi da chatkani kaina maina adugi clarity su khangjaningi aduga karma se akoina kamaina inherit tawbra past life tagi adagi akoigi ancestor dagi adagi ngasagi guru na karma si lokthokpa ngamba kaina adugumbagi tajabase sigi mayam se tawrakanda akoina chanting tau kaina beginner amana tawrakpasida kena tawbase diksha loba kaina hairaise masigi maramda imana na sai question hangise masigi maramda kitang amu takpiyo akoi last 5 minutes later ngisida yam nungaiji ba hangbira ibese masidi yamna natural obu hangne masidi akona spirituality gi lambe se laba taragadi masigi wase bede compulsory laktorobani masida kon diksha gi matang hairiba karma gi matang hairi ma'am karma se cumulative oy mamang mapuge karma madu mamangi mayam handak khida madu result se pulap pun lai adubu atobo kana amagi karma se ngonda pass on tawdi ancestor singe karma se pade lakte magi tawba mana phangjaba haibad atumaina as you sow so shall you reap haibadu matung lakadoriban adu hojik diksha gi matam da haibba matang ma pandigi bese guru haiba am lakpa tara spiritual master guru haiba se koina hojikal gi matam se yamda tarai longnare bese se machap cha value ji khangdaba adubu guru haiba se magi responsibility am chawi mahak sidi hek ishorgi mahut sinbani harakatorin mas ishon thabirak mi ogadoriba amasung mahaki yamna top magun ama hairagadi mahaki bahumda changjar iba mahaki shisha ogadoribase atro ogadoribi asi bugadori mahaki akoi punamak se mamangi karma sing mayam lei mamang karma gi phol haijege atragana tawro phataba thabak sing gi pap gi phol ju mayam lei aduna diksha gi matam sida initiation adu haire masigi matam sida guru sina authentic and bona fide guru am oirabadi hairiba shishya se magi shishya haire magi chhatra magi shishya sigi my disciple sigi mamang na tarokriba karma sing adugi phol punamak ado guru sina ma lo lobi dorine diksha matam sida diksha phangye miyoi se mahak se he is completely purified of all impurities from unlimited number of lifetimes adu base mak masana phanakan honaragasu masa mathana singdokchoro sungam ngamoida pone adu haibe se guru sina mahakti specially empowered ishorna chapchana mahak empowered owirabanina mahak sina jiva mayam sigi pap ki phol mayama karma ki phol mayama badu maram bodra mahak ki punsida apanba khurau thang mayam lakadab madu mana sit na no thopigre wa basu mana wajarage ko haibe bong aduna asum haina guru amana ehaki punsigi mapopok agi leiriba pap ki phol mayama karma ki phol mayama lobi hi bataragadi madu mahak aigida makta mahak kya ge madi wabi de bage haibe yamna guru siga shisha siga anuksina marim lai besi matang sida anduga su sai sajari bese guru sina shisha du da magi instruction khar pibi smain to haidana madu injaraboi di magi purification se asuka be thugale yam thula kadori masi ada mana kai ko ba sincerely follow to jaraboi tarageti adu masi koina guru khanba timing loba diksha loba hari bese thangai sengbadi guru dugi instruction do injarage guru gi seba tawjage haibane seba taw haibu ultimately di mahana haiba inbadune adu masi gi guru shishya gi ba asigumbagi seba gi mari se masi leitraboi taragadi akoina diksha lori ba liming loba haiba se masi it's just for namesake yes adu ya kana value yaude yes and that's what I found like at least in my experience liming low pasi just as part of the ritual oirakanda akoina aina yamna koi manipur ki culture da directaba na sueramba yai adubu aina sum spirituality sida sum jalapakanda mayamna spiritual path sida hena advance oige haradi magi sadhana gumba tarapada guru nairakani guru duna tambira kandu da guru sina tambira kadoi se
general oira roya doidi nangi state tugi matungina o si gi sadhana se tau adugi progress tugi matungina o si tau ro aina dumaina taktiba adugi si haise masigi gyan se aina manipura lairingai tadi adu kaya lerakte hai tare akoi se amna pang na chawra pa hai gadra aduga lai khoram mani kaina taraga dum temple daga dum chatpa aduga akoi ki sigumba gi conversation si kaya akoi dum mangang lerakte adu punga si this minor to we in and se tazara banina sigi parts na kamai to uno adu sigumba parts the changninga gadi masigi parts si akoi gi listener me am na su khangninga gadi kamai na to gani habese masi koi matang tarak pa episode to su soida na takpina banin sinser adudi ani Ramananja gi site tagi akoi program si loitringai da ani haibining ba library bra akoi ngasi ki program si punga ma ga makai hele loisan jana basinjara ge yam nungai jai isena sumana ngasi gi thodhendongna akoi gun ahum gi wa khurpirei ba amasung karma gi wa dikha gi matang gun ahum gi wa se society de pak pak naina base akoi thengnajade amasung thangai sengna makti masigi akoi program sida asigumba topic se lakani ga hai base khanjarude amasung masi yamna sumaru oi adu hoji akoi haijari ba guru anaijaba akoi na laiming lobuga haibi basida akoi manipur dadi halaman sengna ipai pu hakatagi yamna luna yama senga thambiramni amasung masibu akoi na hanthani yangjaba natraga masi chumilali haijabagi wana chate laiming lobus yam phai laiming lobus na khoi se ishor gi seba tawbadari yare haibagi khudong sabudi bibiri bin hai aduna akoina kai haitare akoi mi khudi mag he khudakta ngaja haijagi budu satu gunda phatlauna ka khat pan yada banina adugi laknabagi masigi lambi laknabagi adu khudong saba se adu bibirame bane bisigi laiming lob hai tawbidam bisina aduga yam sengna khoi ngaki adum hajarege warubi badiyade tat pat ki no su mayam le adu masi ko e kasu kaide dum taw gro adum low gro haida kan dum masi ki value no no handarak pa khudam mon hara kan da luhongam dai madam low su adum kan masi ka kongai amani adi kari lo no khangdaba dubun dhagam da kari lo khangdaba adagi laiming lo je kai no khangdaba de taw gro to hum thokni simadi hara ga du busan ki bad adudi adu minor sinbiri medu su mangjabani phangi medu kis mangjabani si oragati aduna mase kanaina da ba yada ba khoi samaj da asigum mam leri me kari gino mase gi purpose da kari no masida khoi kari mangjabali ojabali ga haiba jam openly ya haidi singna bagi wa yawda ba kon mase khangjaning haibagi wakhalon da mase khoi nam yamna broad minded oina naina bagi matam se thillabani hajning asi ko samaj da ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯁꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯈꯤ ꯇꯥꯕ ꯑꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯌꯥꯝꯈꯠꯂꯛꯑꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯃꯥꯖꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯥꯡꯖꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯐꯕꯗꯨ ꯐꯪꯖꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯐꯕꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯆꯦꯅ ꯄꯨꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ masi adanya bada matik chaba hiram singina adu man haijaning dagi ngasai ki Ramanujana banbibeda akoina rituals se kogi de yam phachana lamana thambiram baste jujik chulum chanari atubu gaps spirituality ki gap lai rai si akoina rituals tawraga explanation se tawdaba aduna akoigi life da invite tawdaba ritual oina kena tawba laiming lawba ke khot se dhomam dai do laiming lawga damne du ka hera ke just a ritual oina tawbre ba kari ge tawrino kari tawga dabno khot ka dabno adugum basi explanations se aina su kaya taja rakte hai tare ko koi na su masisina sum akoigi 2 generations 1 generation before the spirituality se yam tum high oi brain khalle look akoigi generation akoigi makha gi generation da yam specifically magi karma gi rebirth ka tawraga Ramanuja hoina yam ne yan hoina spiritual path ta chakki bas sigi evolution na ta ba koi kamba human gi keno sida lerak pakanda
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯍꯤꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯆꯨꯋꯦꯂꯤꯇꯤꯒꯤ ꯄꯥꯔꯠꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ deeply changamdrise aina handakse aina hangi like why did I not get this knowledge adu hujik thikala kanda aina sum ate ate mafamgi yimba kanda moise yam moina spirituality ki concepts yamna clear hoye ba da koi kitana aina sum yimba kanda lining ragana pura nangi ba aduga thabak tong na nangi work se dum kanone haidna ko Ramakrishna ki wari tawbada so koina ꯊꯕꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯁꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯆꯨꯋꯦꯂꯤꯇꯤꯁꯤ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯏꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯅꯁꯨ ꯈꯔ ꯑꯦꯐꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ in a small way ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ignorant ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯉꯀꯥꯟꯗ ꯔꯥꯃꯥꯅꯨꯖꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ patient ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ adum yamna candid oina adum khumbirakpagidamaka thagachari mathang tarakpa episodes koi adum tauminasi yengbiriba pumnamakku thagachari aduga karam episode adomna su tahanni habita soidan hambira masigi program asi losinjarake ima busu kurumjari Ramanuja das kurumjari Hare Krishna.